Tuchung Christmas hi lang Sungsang lhang langa hi ka kalsong in kei jong. Chua chu, hiche lai mun hi milhum ngeilou Zion khopi hung potdohna kho ti di dan hitan tin. Khopam jep kho hi in. Hiche jeh a chu Reverend S Lianrum in ana sem milhum ngeilou Zion khopi ti kiphuhna, kisemna mun hi tunia hi visit ka ga bol ding ahi in. A story ti di ham khat jong hi aki twist le le tobang khat hi mi tamtah chun ahet dan jong jat chom chom hi asei uvin. Chua chun akho tah chu ka ga lut in, tin le doh thei thei akidong in, hichea chu thudih tah jong chu akihe in, hiche chu amun langa athudih tah ho jong chu itobang banga ana nodoh ham ti ho chu in vet diu hin tin. Chua chun masanga hi video neo khat khat kan kap ding hin tin, ka chenau tin le, ka lhun tin le, hoilai muna chu phu a, hoilai muna chu la chu sem ham tin le, amuna chu ipi ipi um am ti chu hoitah a kan kap ding hin tin. Chua chun hiche video hi abul kipat a pat a achaina chan ana ve dingin temna kan nei. What is the inside? Deh deh ta ve. Ka lhun pai di vai tai. Tap lheh jing in sat toh kithu. Akholui lang chu jot di kati uvin, ahivanga akholui lang chu gamlhat behseh jeh a chu akholui lang chu kache lou vai tai. Ti chu kan hetsah e. Hui. Amun chu kalhung deh deh tauvin. Mani te kihon e. Cha khu cross khat um in. Tin le. Hiche lai lhanmol ahi in na. Asei dan u bah le. Hiche lai dung ho ahi. Sungsang haosapu hin. Hmar ho ana chensah a, hiche amaho kivuina mun ahi. Lhan ho ga veu te le ban ban a. Chung hi lhan ahin. Na chung hi. Kichat um mong mong de jan in kivah lut le. Ghost hunting bol ho chun lai mun ahi. Ghost hunting jong na bol thei u hi. Chu ho, Hmar pao a kijih. Hmar pao a kijih na. Ga sim go te o. Sungsang lom upa te upa tak. Darthanglian Neitham kum 25, Adam kum 30. Biam chi. Sung. Sunghung chak tlangval. Chak tlangval. An roi a. Ama hi mi tha tak. Mi tha tak ani. Ana. Tu khoma a chin a lian in, a chin a lian in. Demna kan nei no. A sung hai le nungak tlangval. Hai. Kan in. Rom em em ani. Kan lom em em a. Kum 1933, August 28. Tha ta mithi san naupa pasal. Biam chi pal. Palamas. Asim ha lheh jeng ni, chan chu kasim thei tan. Ni cha jong hi. Lhan mol. Lui ahi. Ghost hunting hon jong lai, ghost hunting bol thei na. Tin le hilai khu. Cross khat hiti khun akiphut in na. Chi cross hi koi hon asem ham cha cross hi? Cross hi koi in asem ham? Building committee hon na. Cha cross aphu hi. Ajeh chu thilha ho lan louna di mai thei na. Amun vang chu nom e. Chu kalung tauvin. Hilai mun hiam tua, Theilel Sinbul hiam, chi pen hiam, Theilel Sinbul chu. Okay. Chilai hitai amun hi anop lheh jeng e kaden. Anom e, nom e. Cha khu ipi ham kijih khu. Gasim masa pen u te na. Reverend S Lienrum, Bethel Inn, date 8/4/2016, Sungsang ten. Hiche asao hin te na. Hilai a pat na hi, ai khat hi di dan chu na chi Theilel Sin tiu chon chi. Oh. Na to jeng hon ta mun khat na. Sei tabang uva chu, hiche lai bul chetna hi tua nilhum ngeilou Zion khopi chu asem ahi atiuvin, hijongle hiche Theilel Sin pen hi, atha a hung keh, tobang khat hin asei kit uvin tua ama gina pen chu, hiche pen hi vang chu hitalou ahi, hiche lai bul a hi gih a. Agi masang nilhum kon hoa chu asem hite din tahsan um hijongle. Hiche athing thah ahi vang hin hiche hi ama lupna di deu dan khat tobang hin aumin na hiche lai hi khu. Hiche lai la hi. Atah ham vang chu kihepon ei kilum thei dem na. Kalum thei dem kaga try dem. Nikhat in kap ham te. Hiche hi. Kasei tobang a che. Hilai mun hi lupna thei tobang hi ai khat in na ong in ai vang a chu kilum kham jep lou. Kilum kham jep lou ahin na. Hijongle. Athing hiche ahi, hiche pen hi atha hitan. Alui pa jong chu hiche tobang mama hi um mai thei in na. Ajung noi lah ho, hiche lai dem agena pen hi. Koima cha mit a mu kium lou jeh chun akihethei pon na. Cha chu alupna ding tobang khat chu a-ong doh in. Cha pat na hi, nilhum ngailou Zion khopi ti la chu ana kisem doh ahi ti chu. Documentary tobang a kan sei hin tin, tin le. Hilanga Bethel Inn ti ho, tin le hilai a ama song deu dan a do ho. A dona lah ho jong hi, ban ban a kan kap diu hin tin na. Okay, ama song doh ga sim u te a. Nung simpi hon diam. Christa dinga pasalpha Reverend Lienrum, Lienrum na. Reverend Lienrum na. 1898 to 1980, Christa thupha jeh a Sungsang vangkho daipam a gilkel dangchah genthei tincheng thoh a mite musit le deilou, jan mit sing lou a Pakai mina nathohna ho jouse lunga mil ni um ponte, nala sem nilhum ngailou Zion khopi ngaiyin kamau kap, kakap sun nitin in. Christa jeh a nathohna le lhagao a ingah lel nau gam loupi eigeldoh sah ui, igam le nam dinga Pakai loupina dingin sahlut tah in Janglum song hi kahin dop lut ui. Kahin dopi ui, jo hi de na. Kahin dopi ui. Namina Christa pasalpha tin kahin kou ui. Kipa thupha seiphong le hokeng iti hoi tam na. Erected by Shri Mangkhogin IPS, SP Churachandpur, Minister retired Thangkholal Singson, ex-chairman ECA, inaugurated by S Lunminthang Haokip IAS, Deputy Commissioner, Churachandpur, date 8/4/2016 kum a che. Asong doh ama dinga ana sem u hi. Hoi lheh jeng. Ken loi chilai jong hi. Hiche hi mi tao ji tho ham. Hiche hi. Mi tao ji hi in, asung jong hi ga vel ta. S Lienrum in. Hiche khu chabi jong um pai pai hi. Ga vel te. Asung hi. Asung ga kap u tile. Asunga hi. Touna khat ni aumin. Hilai lai touna ding neokhat kido kit in. Hilai langa jong kido kit in. Hiche hi mi tao jiu na. Ni seh le tao jiu ham ahilou le Sunday seh a tao jiu na. Taona naman diu ham? Taona mang ngap chang ka um poi. Hiche chun taona vang chu tuni kaman hon lou ding. Hiche donation box jong um ham? Hiche khu donation box ahi. Hiche khu Pathen lenggam a kiphal ho a lai box sunga hi 10, 20 ni a jong le pe thei hi. Ama lim jong um ham? Nang le ga lut u tin, alim jong ga kap u tia. Hai, tua khat ama lim chu. Tua la isempeh u hoi ta, la isempeh u ni thum ni lou Zion khopi ti la. Ina sempeh pa lim chu hi in. Ina pahcha hoi tah tah in jeng in na. Amel jong hi ahoi lheh jeng in. Bible chu jong khu sot tah ana sim chul deh hi mai thei hi. Chuchu ama lim hin tin na. Tin lai hi prayer cabin jong. Ama hi tulai khangthah te ho dia jong vetton thei tah ahi ti chu. Ahinkho thusim a kona jong chu ina het het diu katahsan tauvin na. Chan chu kan kap thei inte. Tua chu hiche Theilel Sinbul ahin tin le hiche a prayer Bethel Inn kiti, a prayer hall min chu Bethel Inn kiti chu tin le. Hiche songdoh ho jong chu vetchai nei tauvin. Kasei tabang a chu mi tamtah chun Pathen thu adeilou jeh uva chu anodoh ti ho tabang hin tamtah in asei uvin. Tu jingkah a chu anodoh te atute ahitan tua. Amahon chu ateh tan, amaho chu kaga houlimpi na hile. Mi tamtah in ahet dan ho hi adihlou ahi. Pathen thu deilouna jeh a kinodoh ahipoi ti chu eiseipeh in. Ken jong tunia chu kahet pan bep mai in kei jong chun. Tumasang sese a chu min hitia hi anodoh u ham, ahilouleh Pathen thu deilou jeh uva anodoh u ham tia chu kana gel ahin na. Jongle hichepa chu ana hipoi, tuni chun ken jong kaga doh le kahedoh, tha tha in kahedoh in ti dan tan tin. Aumdan tah hi, hiche khu kasei tabang a chu, khu chu tua atha a pen a, tua kahung masang jep ma kan kap chu ahipoi. Khu tua anodohna pen u chu akholui chu hilang jep khu ahi nalai. Hiche man vale, hiche akholui ho jong chu vet thei hin tin. Hiche a pat a chu anodoh u ahin. Hiche kasei tabang a chu, amaho hi, hiche phat lai chu 1920 to 30 kikah ho chu ahin. Hiche phat lai a chu amaho chu milim pathen doi hote ana hiuvin. Hiche lang lhang himhim jong Phaijang pa ahin, Tangnom pa ahin, Phaiklum, Muntha pa ahin, tin le hilai sese hi mi Pathen thu ana lut tah vang a chu hilang ho hin, doi le kao ho chu ana hou nalai uva ta chu, doi le kao houna a chu hinkho ana man u ahin. Ahile hiche kho a chu tua Sungsang kho a hi, hiche alui pen a chu meithai nu kiti khat hi aumin. Amaho in a chu thilha hi alangin, atile haosapa chun Lenrum chu akouva. Ama chu hetsah louva, hiche meithai nu kom a chu agisah, meithai nu umna a chu agisah hon a le. Hiche a pat a chu Lenrum aga gi a kona chu hiche lai mun a chu thilha jong lang talou ahi e ti chu amasapen a iseidoh uvin tin. Ahile, hiche a hung anodoh chungchang hi neokhat gasei kit leu hen. Anodoh u hi khojeh ti diham hi ipu ipa te hon ana bol uvin. Hiche Lenrum ahung ni chet na chun ana bol kha uvin ti di dan hitan tin. Khojeh kiti chu khomipi jousen ajui ding. Hiche khomipi jousen ajui ding, hiche chu apalkeh um theilou ding dan neite ahi jeh uva chun. Khojeh kiti pa chu ajeh um ahi jeh chun hiche chu koima chan asuhkeh theilou ding ti chu ahin. Apotdoh jong um theilou ding, ahung lut jong um theilou ding. Example a chu kei bang chu Sungsang a kachen a le, kaga potdoh a le, khojeh ni a chu inlang hung kile jong leng, hiche chu kei chu khosung chu kalut theilou ding ahi e. Hiche tobang ni chu ahin, tua Lenrum aga che ni jong chu, Reverend Lenrum ipau ti di dan tan tin, nilhum ngeilou phuhpa. Ache ni chet na chu khojeh chu ana umin. Hiche a chu, ana lutsah thei lou ahin. Hiche jeh a chu khopam langa potdoh a, hiche Theilel sin bula hi, hiche bula hi, hiche la chu imu thei lou jan khovah a chu. Hiche lai phat chu ga kisei sao jep le ganhing ho, gamsa ho hatna gam ahi nalai in, hilai mun ho jong hi savom themthem, sakei ti ho, ipi pa sa, sakichat um mama jing ho umna gam ahin. Tulang hin chu hilai dunga hin sahang kichat um tahtah chu mu ding jong aum tapon, hile jongle amaho phat lai a chu kichat um mama jing ahin. Hiche muna kona hi, hilang hi a kona hi tahe vetna, nilhum ding kona chu, hiche la chu ana sem hi maithei ahin. Hiche mi tamtah hin asungsang pa chu mosah jong um maithei ahin. Kasei tobanga chu, khojeh neite, ahiloule dan le mol neite ahiuvin, hiche chu akipal, apalkeh thei lou jeh a chu Lenrum chu, a Pathen thu deimona jeh u jong hilouva, khojeh jeh a chu ana lutsah thei lou ahi ti chu tunia athah athah igeldoh thah diu hintin. Tin le amahon jong hiche lai meithainu in a thilha alan jeh a, ahiloule ipi tam thilha sanga ho um jeh a chu, amahon jong Lenrum chu akou uva aumsah u ahin. Adeilou jeh u jong hilou, Pathen thu adeilou jeh uva anodoh u jong hilou ahi ti chu, ajeh chu amaho jong apen thah masang u ahin. Anodoh mong mong u jong chu ahi deh pon, jeh a chu khojeh dungjuia chu, khojeh channa dungjuia chu amahon jong Lenrum chu ana nodoh u ahi. Hiche chu Pathen thilgon ahi ti hi neokhat kahin seidoh nom nalai in na. Pathen thilgon ahi dan chu, hiche khojeh ni chet a chun ana lut hih hen lang hile, Reverend Lenrum chu ana lut hih hen lang hile, tua la ngaitah Nilhum Ngailou Zion Khopi ti la ho bang chu ineidoh lou diu ahin na. Hiche khojeh ana semna jeh u chu, Lenrum chu hilai hin kinodoh intin, la hoitah khat Pathen in nam mite a din jong kipen tin, vangam ngai la khat kipen tin ti chu Pathen in plan abolsa hiding hi tahsan aum mama jing. Haosapa chun hiti chun thulhuhna ahiloule dan le mol ho, khojeh chan ti ho jong chu ana bol hih hen lang hile, tuna hi la ngaitah hi inei lou diu hi katahsan in na. Hichea chun tulai khangthah te ho hi iga gel a le, Reverend S Lenrum ho loi bang chu igel a le chun, hiti chun ipi tam pastor khat bang chu ana nodoh ta hen lang hile, nungche kit talou maithei na. Amaho chu sum le pai lo talap ti diham, sum le pai cheng khat cha jong asan lou ahi, hiche lai phat na 1920 to 30 kikah ho vel a chu sum le pai ho jong koima chan, pastor ho jong koima chan apeh lou, ahiloule Pathen natong ho jong koima chan apeh lou. Hiche chu ganhing kichat um lah teng le, jan dap lai a, gamla a geh diu hijongle, amahon itai Pathen nungjuina konga, Pathen a dinga, lenggam a dinga, tamtah, ipi ti ham, kichatna jong neilou teng le, amaho a ding gel louva gentheina tamtah ana thoh ho hi tulai khangthah te hon jong kihilna thei a inei diu hi katahsan in na. Hiche tobanga chu ibol vang uva chu, hiche lai lhang hi ama hung lut jouva Pathen thu ho imu uva, phatah welcome ho ibol jou nung uva chu, hiche lai gam a hi officer tamtah tah hung kisepdoh a, icha inaote ho, ipi ti ham, Pathen in vangbohna tamtah apeh thei ahi ti chu khangthah te a dia jong kijilna jong hintin teng le, Pathen thu ahin polut ho, ahiloule Pathen in ami manchah ho, lhagao langa amanchah ho hi, leiset chunga mi vangpha pen jong ahiuve. Tua bang chu Lenrum bang, Reverend Lenrum bang chu, tuchan hi kum 100 val che ahitan, ala sem jou nunga hi, tuni chan a hi, ala sem, ala phoh hi, tuni chan a hi, mite lungsunga cham jinga teng le tuni chan a hi, mai haimil a um deh deh lou hi, haimil a um thei talou hi, Pathen nungjuite alet dan le Pathen nungjuite ho min angaisan dan, ahiloule mi a dinga kijilna thei, kihilna thei ahi dan pa chu. Ti chu kahin seidoh nom in tin, ei chu ni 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 thum jou le hen lang, kithi hen lang hijongle koima chan ihet phah talou maithei hi. Ama hi kum 100 val hitai a, tuni chan a hi koima chan haimil, kihaimil thei nailou hi. Ti chu neocha khat na ahethem lou ho dinga houlimna kahin nei in tin. Hichan chu hin tin kahin houlimna thei chu. Iham tia, apoimo ho, hilai kah kah ho, ipi ti ham ihetthem louna um a jongle comment section langa jong kidoh thei hin tin. Hichan chu video kahin semna thei hin tin na. Hon lopi se.